Pathian lamhruainak thawngin 2019 October ni 20 HBC Pabu caan hman ni dam le lawm tein Pathian nih a kan phanter i tuzingka caan ah kan Khrihfabu chungin siseh hmundang ka dang in lamhlat lamnai hmunkhat te Pathian thangṭhat awk a ra khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna. Kan caan hmannak chungah kan lut hna lai. Pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia-alnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kut hler hna seh. A kan dawtu kan Pa kan Pathian na dawtnak le na zaangfahnak na velngeihnak thawngin damte deuh lawm tein na tlang thiang na biakinn thiang chungah kan rak phan kho. Kan lung a lawm tuk hringhran na min kan in thangṭhat. Kan Pa Pathian kanmah le kan sining cio tein na hmaika kan ra. Bawipa kan Pathian na chuahnak kan pe law kan cohlang ko tiah ni sinah thla kan cam. Bawipa Pathian cu cu kan pumhnak hram kan thok cang lai. David nih biakinn i nikhat um hi hmun dang i ni thongkhat um nakin a ṭha deuh a rak ti bantukin Bawipa Pathian lunglawmhnak le taksa le thinlung damnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan thlacamnak hlasaknak in nangmah kan in thangṭhatnak le thawngṭha kan i hrawm laimi chawnghang relnak in siseh pekchanhnak in siseh maw Bawipa Pathian kan caan hmannak vialte hi kan ca thlua kan chuahpiak ko. Kan nunnak kan sining kan zeizong vialte na kut thiang cu kan hun chiah. Kan cohlang thluachuahnak kan pek u tiah kan khamhtu kan Bawi Jesuh Khrih min lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Zeitik caan paoh ah minun siang nan si khawh nakhnga Pathian nih cun a za in an rumter zungzal hna lai i kan sinin an hmuhmi nan laksawng ruangah khan Pathian cu mi tampi nih an lawmh lai. Rumnak le minthannak fimthiamnak in chungkhar dawtnak tling ser khawh a si lo. Pathian thlarau he kan um ti ahcun cucu dawtnak tling chuahtertu a si. Leicung kan nun caan tawi te chungah hin kan. Kan chungkhar ah Bawi Jesuh cu sawm in lunglawm thanuam in lengṭi hna usih. Chungthing ten caan sau kan lengṭi lai lo. Inn chungkhar khuasak tintuknak caah vawlei cung thilri lawng hi kan rin i kan nun ah hnangamnak an tling kho lo. Jesuh lawng hnangamnak petu a si. Leicung kan nun caan tawi te chungah hin kan chungkhar ah Bawi Jesuh cu sawm in lunglawm thanuam in lengṭi hna usih. Chungtling ten caan sau kan lengṭi lai lo. Chungkhar ah kan i si kan i vel tawn. Siseh thihnak kan ton ni ah khin cun kan lungfahnak sang bik ah an cang tawn. Ngaihchih zong ah zei a ṭha hnem ti lo. Leicung kan nun caan tawi te chungah hin kan chungkhar ah Bawi Jesuh cu sawm in lunglawm thanuam in lengṭi hna usih. Chungtling ten caan sau kan lengṭi lai lo. Leicung kan nun caan tawi te chungah hin kan chungkhar ah Bawi Jesuh cu sawm in lunglawm thanuam in lengṭi hna usih. Chungtling ten caan sau kan lengṭi lai lo. Fapa ngeihchun pek tiang na kan dawtu kan Pathian Bawipa tuzing caan ah nangmah thangṭhatnak hmun ah dam le lawm tein na kan phakter cio khawh caah kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Tuzing caan nangmah thangṭhatnak hmun i kan rak chuah tikah kan pum le kan lungthin lawng si loin nangmah nih thluachuah na kan pekmi chungin kan rak putmi chaw le va he nang nih kan cohlan piak law HBC Khrihfabu chung i pabu rianṭuannak ah a bawmchantu chaw le va a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. A pechantu vialte zong nangmah nih thluachuahnak pe hna. Hmailei an rianṭuannak kip zongah a let in thluachuah an ton nakhnga ca zongah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin tuzing caan ah cheuhra cheukhat in a rak pechanmi si hna seh. Bawipa kan Pathian bulletin chung i kan hmuh bantukin ramthar rianṭuannak ah siseh, lakhu kan ngakchia caah siseh, state hall zung saknak ding caah siseh tiin chungkhar hna zong nih a pechantu an um hna. An dihlak in nangmah nih thluachuahnak pe hna law hmailei caan ah Bawipa an ṭuan an hawlnak cung zongah nangmah nih a let in thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan in nawl. Cu lawng si loin Bawipa kan Pathian an lo in siseh, an dumhau in siseh, an thlawh ṭuanmi chungin theipar an rak pekmi hna zong hi nang nih cohlan piak hna law hmailei an cin an thlaknak ah a let in thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan in nawl. Bawipa kan Pathian tuzing caan ah hika hmun i a rak chuak khomi kan dihlak siseh a chuak kho lomi HBC Khrihfa bu member dihlak kan dihlak hin Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan cawnpiak ning bantukin hmuh lei nakin pek lei ah thluachuah um deuh ti hi kan fianter cio law a fian lawng fian si loin pumpak cio kan nunnak ah kan i nunpi khawh i hmailei caan ah kan Khrihfabu caah pekchanh awk a herhmi vialte a um tikah cu hlan nakin tam deuh in a pechan khomi kan si khawh i cuticun tukum i cheuhra cheukhat kum dih i hmuh ding kan i tinhmi siseh ramthar rianṭuannak ding caah kum dih i hmuh ding kan i tinhmi vialte hna zong hi tlamtling tein kan hmuh khawh nakhnga kan Khrihfabu chung i ummi zumtu dihlak nih a thar in thlarau thazaang thar an lak i hi kan i tinhmi zong hi tlamtling tein kan hmuhter hram ko tiah kan in nawl. Tuzing caan kan rak putmi chaw le va siseh kan lungthin kan zeizong te na sinah kan in pek nang nih kan cohlang hram ko tiah na fa Jesuh min in kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Bawi Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Nan rianṭuannak chungin Bawipa nih thei ṭha thluachuah in pe cio ko hna seh. Nihin ni hi HBC Pabu caanhman ni a si i HBC Khrihfabu Pabu cawlcanghnak kum thum kum li chung te ah hi tluk in kan pale hna hmunkhat tein cawlcanghnak Pathian sinah thangṭhat tinak le HBA hruainak tein CBC hruainak tein program paohpaoh ah kan pale hna an i tel khawhmi cucu kan hmuhmi kha a si i kan pale hna an cawlcanghnak cungah Bawipa Pathian nih thluachuah pe chin hna sehlaw kan pale hna nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha langhter kan duhmi kha a si. Sihmanhsehlaw kan thazaang cu a der pah rih. Pabu cawlcanghnak chungte ah HBC Khrihfabu i pa kan dihlak hmunkhat tein i tel cawlcangh Pathian thangṭhat hi kan i timh bikmi te kha a si i taksa in thinlung in thlarau in Khrihfabu caah ram le miphun caah Pathian sunpar lianngannak a langh chinchin khawh nakhnga pabu rianṭuannak chungah kan duh bikmi te kha a si i ra laimi caan chung te ah kan pale hna nan dihlak thazaang nan chuah chin khawh nakhnga Bawi Khrih min in sawm ṭhan le nawl ṭhan kan duhmi te kha a si. Mithmai thar kan u kan nau hna tampi kan i hmuh hna. HBC Khrihfabu nih kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh law. 2019 October zarh thumnak chung te ah kan lut cang. 2019 chung te ah thla nih te lawng a tang cang. A tang rihmi caan chung te ah Khrihfabu hlum tein Jesuh Khrih nunnak chung te ah pakhat le pakhat sining i hrawm in pumkhat sinak tein Khrihfabu thazaang a petu le Pathian sunpar lianngannak a langhtertu pakhat cio kan si khawh nakhnga thlacam bu tein thazaang i lak hna u sih tiah sawm kan in duhmi kha a si. Pulpit cung i caan hmantu kan pale hna nan dihlak cungah kan i lawm. Nihin ni thawngṭha chimtu Olive Tipi Khrihfabu i kan pastor pa a si. Kan zapi te nih kan theihmi kha a si i Reverend Francis Zathang a si. A cungah kan i lawm. Olive Tipi Khrihfabu cung zongah kan i lawm. Cun thluachuah petu hi Reverend Ngen Khom Niang hihi kan pastor nu a si. Cimnui Christian Fellowship ah Khrihfabu nih zohkhenh ding in ṭuanvo a kan pekmi kha a si i kan pale hna caan hmannak chung te ah thluachuah petu dirhmun tein kan ti tikah lunglawm thanuam tein rian tampi lakah caan a kan hmanpiak khawhmi cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Dawtmi nulepa u le nau hna, kan bulletin chung te ah nawlnak kan timi te hi kan sining chung tein hmailei ah zoh dawh tein a si khawh nakhnga cucu kan ṭialmi te kha a si. Cucaah cun kan dihlak kan zulh khawh nakhnga bulletin chung i nawlnak te kha kan dihlak nih kan i zulh cio khawh nakhnga nan sin te ah sawm ṭhan kan duhmi kha a si i pulpit cung i pangpar a kan ṭampiaktu Khrihfabu rianṭuannak ah a kan dirkamtu a hlutu solo saknak in siseh sang hlaremh in siseh church choir in siseh nihin ni tiang thazaang na kan pekpiakmi cung te ah kan i lawm. Nizan tihni ah HBC Sport Day kan tuah i nihnih chung kan mino kan fale hna nih kan hruai u tiah cucu Khrihfabu i kan program kan langhtermi te kha a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu i kan lungput te cu a khen deuh lio. A ruang cu zeidah si si ahcun HBC Sport Day a si i a tam bik cu mino kan fale hna cucu caan an hmanmi kan hmuh. Hmailei ahcun HBC Sport Day cu kan dihlak caan kan man khawh nakhnga mino zong an i tel lai, patungno, nutungno zong an i tel lai, tar zong an i tel lai, Khrihfa upa zong kan i tel dih lai, nubu lei hruaitu zong kan i tel dih lai i hlumhlai tein Pathian thangṭhat bu tein caan kan hman khawh nakhnga thazaang kan chuah chin a haumi cucu vun langhter kan duhmi kha a si i ni nih chung tlamtling tein kan tuah khawh nakhnga a kan hruaitu HBC mino nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei ti kha vun langhter kan duhmi kha a si. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Kan senior pastor nih lunglawmhnak a chim cang ko nain tlawmte pa bu caan hman in si caah kan hun chim tak ṭhan ve lai. Nihin ni caan ah lamhlat lam nain hmunkhat te Pathian thangṭhat awk a phan khomi nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih nan umkalnak cio, nifatin nan nunnak cio lam in hruai ko hna seh ti kha Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. Cun a hlei tein kum khat vei khat Khrihfabu nih dawtnak siaherhnak te he HBC pa bu caan hman ni tiah October zarh thumnak lengmang ah caan nan kan pek i nikum khan kan thok i tukum hi a voihnihnak caan kan hman a si. Cu chungah pa le hna thapeknak le thlacampiaknak he a kan telpi khomi le cun culawng siloin pekchanhnak tete i a kan bawmchantu nan dihlak cung zongah pa bu aiawh in lunglawmhnak nan sin ah hun langhter ka duhmi kha a si. In hin kan i pumhkhawmhnak chungah thawngchimnak in seh caan hmangtu kan pale dihlak cung zong kan i lawm. Cun hla a kan sakpiaktu hna hlaremh in siseh pakhat hlasaknak in seh caan a kan hmanpiaktu dihlak cung zongah kan i lawm ti kho in chimtak kan duhmi a si. Cun hika caan kan hmannak ah kanmah lawng si loin hmun dang ka dang tete zong in an kan hmuh khawh nakhnga ding caah live record a kan tuahpiaktu kan u Sia Chan Bik Lian cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. I pa bu aa thawknak kong te tawite hun chim tak ka duh. 2013 CBC a hlan i ZBC kan timi Falam nih a voikhatnak Men Conference tiin Falam ah an tuah i cu kum cun Khrihfabu kip ah CBC ramchung Khrihfabu kip ah thawk khawh i zuam seh ti a si. Kan Khrihfabu zong cu kum cun duhsah tein hun cawlcang le thawk a si. Tukum cun kum sarih kan tling cang. Asinain kan rianṭuannak taktak thazaang biatak deuh i kan hun chuahnak cu kum hnih thum ceuceu hrawng lawng hi a si rih i cu chungah cun kan pale hna duhsah tein thazaang an chuah. An cungah upatnak lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan pale tampi zong hi cawlcang rianṭuannak ah, hi hawikomhnak ah thazaang chuah kho cio si ti zong kha sawm kan i duhmi hna a si. Ipa hawikomhnak bu nih aa tinh bikmi hi zei dangdang kan nu le hna bantukin rianṭuan cawlcanghnak ah hin kan cawlcang lai i rian kan ṭuan ve lai ti kha kan i tinhmi a si dih lem lo. I a hlei in chiatṭhat kan ton tikah pa le hna dirhmun in thazaang kan si khawh tawk i chuah ding le cun a bik in cozah rianṭuan zong a um cun thi le sa zong in upat lei hun pan deuhmi hna pension a la ciami hna kan pa le pawl zong an si ah cu lawng si lo upat lei pan deuhmi hna kan pa le hna zong an si ah hawi sin i teltum ding zong i a zakzum deuhmi hna ti bantuk cun mino patung no deuh pawl ti bantuk a hmun khat te ah Hi bantukin hawikomhnak hi sermi le tuahmi a si i cu chung a hlei tein pa hawikomhnak bu nih hin aa tinh bikmi cu thlarau lei zongah innchungkhar lawng si lo sang le veng le Khrihfabu chung zongah pa dirhmun i dir ding kha cucu kan i tinhmi a si ti zong kha hun langhter ka duh i cucaah cun nihin ni aa tel kho rih lomi kan pale hna zong thazaang chuahṭi dingin hika hmun in sawm kan i duhmi hna a si. Cun cu bantukin hmailei kan rianṭuan cawlcanghnak tete ah Khrihfabu nih pulpit cung i thawng kan thanhmi le kan i sawmmi hna siseh, ca kan thlahmi tete zongah siaherhnak dawtnak he thazaang nan chuah cio nakhnga zong sawm kan duhmi hna a si. Cun nihin ah hin pakhat te hun langhter kan duhmi cu kum khat voikhat kan caan hman ni a si caah Khrihfabu pi nih Inn kip ah cabawm phawt in mah le siantawk te cabawm chungah senh i cucu kan rianṭuannak ah kan i hawikomhnak ah hman ding kan fund caah tiah kan timi kha a si. Asinain nai hrawng kan Khrihfabu sinin kan zoh tikah kan hnu thla nubu caan hman ni a si inn kip te cabawm phawt a si. Cun nai zarh ah Carson Gospel Team Program inn kip te thlacam vah a si. Hmai zerzer nolh hrawng ah khin CACC Bible namnak hramtunnak ca inn kip ah cabawm phawt ṭhan ding a si. Cu tikah khua kan ruat i zei si zongah hmai khah cawk a si lo i kannih pa bu cu Khrihfabu zong nih zeimawzat kan rianṭuannak caah khan sanction an kan chiah piak ko caah inn kip i cabawm phawt loin caan hman ni te tu biapi in si ko seh tiah kan ti thawhlawm nan thlakmi tu hi pabu rianṭuannak a hman ding a si cabawm kha kan i phawh ti hna lo i cucu pabu i kan khuaruah khawhnak zong a si ti kha nan sinah hun langhter kan duhmi si tuzing thawhlawm kha tam deuh te cio cu nan rak thlak lai tiah ka zumh i kha ti ka hun sim hnu ah a sehermi nan um ahcun pumpak zong in chungkhar zong in hlut khawh bawmh khawh zong kan si ti te kha hun sawm kan i duh hna cun Nihin hi kan nu le hna HBC nubu hi sakta khuathar kan ti lai sakta ah hin khuahlun le khuathar um i ruafiang an ti rua ka ti. Bualfiang, Bualfiang, sorry. Bualfiang ah caan an hman lio a si. Minung 52 kan nu le minung 52 an kal kho. Nubu hruaitu a simi Reverend Christina Neirem nih a zulh hna i motor pahnih an kal. Atu hi caan an hman lio a si ve lai. An ca zong ah thla campiak hna selaw dam tein an kir le zong Pathian nih lam a hruai hna nakhnga kha thla campiak cio hna usih ti zong hun sawm kan i duhmi hna a si. Cun kan senior pastor hi amah nih cun a chim lo nain nihin hi Bethel ah caan hmang ding tiin kan ruah i hmaizarh tu kha a si i cu zong cu kan sinah kan telpi ṭhan khawh i a cungah lunglawmhnak zong kan ngei. I cu vial cu lunglawmhnak le a herhmi te thawngthanhnak a si law chun hnu pumhnak nihin hi kan nu le hna khual an tlawn lio a si caah nu le hna hruainak in pumhnak a um lai lo. Cun sangzan pumhnak tu kha ka hun thanh lai. Dawrhlun sang pumhnak in tawk zel te na si lai. Thawngṭha chimtu Sungsung nu. Cun Pidawta Mucu sang Pu Hei Lian te na pum a si lai. Thawngṭha chim Pastor Cing Kho Ciang. Kuatit sang Sia Thawng Cung Nung te na pum si lai. Thawngṭha chim Pastor Nawl Bik. Pidawta Lamchak Tlangbo le YMCA sang fon in pum a si lai. Pumnak in Pu Peng Lian, Tintin pa te na si lai, Pu Khua Thawn Block a si lai. Thawngṭha chim Sia Dawt Lian Sang. Palaka veng Marian pa te na si lai, thawngṭha chim Pastor Bawi Iang. Palek Len veng pumnak inn Pu Hniar Hu te na si lai. Thawngṭha chimtu kha Reverend Dr. Stephen Lian Hup Ling a si lai. Cun ABM sang Pu Dar Awi te na pum a si lai. Thawngṭha chim Reverend Heman Lian Hrin a si lai. Amah calendar te hi thonghnih kum 20 calendar a si i pum tlamtling lomi kan u kan nau hna kan nu kan pa hna nih an rianṭuannak ah an chuahmi calendar a si. I thonghnih kum 20 ca a si i pakhat ah 1500 in an zuar i kan Khrihfabu ah hin tlap 50 an rak put i anmah zong an i pum i atu hi pulpit cungin thawng kan thanpiak ko an ti ca khan thawng kan thanpiakmi hna a si. Zaangfahnak tein zingpum a dih tikah biakinn leng te ah an zuar te lai i tlap 50 te lawng a si caah tang lo tein a si khawh ahcun thazaang pek ding ah ka hmun in thawngthanh le Bawi Khrih min in sawm kan i duhmi hna a si. Pakhat ah 1500 a si lai. Cun sang lei in Pidawta sang uk bawi zung in thawng in kan thanhmi Pu Lio khamnak si chunh ding kha thla ni 25 ni 26 ti tu a si lai i cawn ni nga le zarhte ni a si lai. Pidawta sang kha gospel bia ah zing suimilam 10 in zanlei 4 tiang ni hnih chung a si lai i cun dawrhlun kuatit palek len palaka kha cu mi peng zung ah a si lai. A ni tu cu cawn ni nga le zarhte ni a si lai ti kha hun thanh kan duhmi a si. Cu thlakua in kum nga le cheu karlak ngakchia chunh ding an si. Cucu kan Khrihfabu in kum thlakua in kum nga le cheu karlak fale hna kha gospel biakinn ah cacawn ni nga in zarhpi tiang zing suimilam 10 in polio khamnak si chunh a si lai ti kha cucu thawng an kan thantermi si caah nihin ni aa pum khomi lawng si loin aa pum kho lomi innpa chakthlang le sang le veng chung i kan chungkhar cio hna zong kha thawngthanh chin khawh kan zuam piak hram u tiah sawm kan i duhmi hna si. A lakkar ah a herhmi tete hrial sualmi ma cun kan thanh ṭhan te lai. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Zeizong vialte a sertu cungnung bik a lianngan kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, nangmah na dawtnak na velngeihnak thawngin ni thaizing caan zongah nangmah tlang thiang ah ra in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh ṭhan caah Bawipa na cungah kan lung aa lawm i na min kan in thangṭhat. Salm caṭialtu nih cun Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u tiah a ti bantukin minung kan cungah na dawtnak le na ṭhatnak kan ruah tikhan a lianngan tuk hringhran. Nifa kan nunnak ah maw Pathian Bawipa nangmah na min thangṭhat ding le nangmah sinah zungzal lawmhnak biachim ding kan si. Sihmanhsehlaw nangmah na min zong tlamtling kan in thangṭhat kho lo, na sinah lunglawmhnak bia tlamtling kan chim kho lo. Kan tlamtlin lonak le kan chanbaunak vialte run kan ngaithiam law a ra laimi kan nunnak ah hin na dawtnak le na ṭhatnak ka ruat ṭhan bu in kan nunnak hi nangmah caah hmang khomi, kan nun hi nangmah caah pe kho a chaan khomi fanu fapa pumpak pakhat cio kan si nakhnga Bawipa nangmah nih lam na kan hruai lo kan umpi ko. Maw Pathian Bawipa, tu caan zong na sin thlacam ka duhmi cu kan Khrihfabu pi caah thlacam ka duh. Kan Khrihfabu pi a derhtu le a ngeitu, thluachuah a kan petu, nihin ni caan tiang lam a kan hruaitu Maw Pathian Bawipa nangmah na si. A ra laimi caan chung zong ah hin Maw Pathian Bawipa nangmah telpinak, nangmah umpinak, nangmah ṭhithruainak kan herh. Kan Khrihfabu pi a lu bik ah hin Bawipa kan Pathian nangmah rung si law Khrihfabu chung i ummi vialte hna zong nangmah min kan in zoh i Maw Pathian Bawipa rian kan ṭuannak zongah Maw Pathian Bawipa nangmah min hmai zoh bu in kan ṭuan kan um kan kal i cuti nu thlaw a chuakmi aa lawmmi aa nuammi zohchun awk tlak tahchun awk tlak Khrihfabu pi kan si khawh nakhnga na Thiang Thlarau ṭhawnnak nangmah nih lam rak kan hruai lo run kan umpi ko. Kan Khrihfabu pi nih hmailei kar hlannak ah kan i timh kan i tuahmi lungthli kan tummi saduh kan thahmi a tampi. Kan lungthli tum kan saduhthah a tlin khawh nakhnga zong nangmah nih lam rak kan hruai lo run kan umpi ko. Maw Pathian Bawipa, tu caan zong na sin ah thlacam ka duh. Ni thaizing hi maw Pathian Bawipa hringtu kan pa le pa bu caan hman ni a si. A luan ciami caan chung nangmah nih thluachuahnak na pek hna, lam na hruai hna, na umpi hna bantukin a ra laimi nunnak lamthluan zong hi nangmah nih lam rak hruai hna, nangmah nih rak umpi ko hna. Kan pale hna hmailei kar an hlan lai nak ding ah lungthli an tummi, saduh an thahmi a tampi. An lungthli tum an saduhthah a tlin khawh nakhnga zong nangmah nih lam rak hruai hna lo, nangmah nih rak umpi hna. Hmailei caan ah Khrihfabu pi Bawipa hnulei in a kan ṭhohdertu Khrihfabu pi caah thla a kan campiaktu pa dirhmun in dir khawh zungzal nakhnga zong nangmah nih thluachuahnak pe hna. Nihin ni caan an hmannak cung zongah pumpak pakhat cio Bawipa kan Pathian nangmah nih thluachuahnak run kan pek piak ko hna. Hmailei caan zongah Khrihfabu pi lawng si loin hmun dang ka dang zong nih rak zohchomi tahchunh awk tlak, bochan awk tlak, zumh awk tlak pa bu pa dirhmun an dir khawh zungzal nak lai nangmah nih thluachuahnak run kan pek piak hna. Atu ah hin kan nu le ca zong thlacam kan duh. Kan nu le cheukhat hna zong maw Pathian Bawipa nihin ni atu caan ah hin sakta bualfiang ah kal in maw Pathian Bawipa nangmah thawngṭha bia an i hrawm lio caan a si. Maw Pathian Bawipa pumpak pakhat cio nangmah nih va hmang hna, nangmah nih va umpi hna, an hmur, an ka, an lei, an dang nangmah nih va hmang hna law khika hmun i va phak tik zongah na sunparnak na lianngannak an vang langhter khawh nakhnga nangmah nih lam va hruai hna. An kal lei ah nangmah nih lam na hruai hna. Bawipa an kir lei zong nangmah nih lam rak hruai hna law hika hmun le hma te Khrihfabu sinah siseh chungkhar kar sinah siseh dam le lawm tein an run kiar ṭhan khawh nakhnga zong nangmah nih lam hruai hna, nangmah nih rak umpi hna. Maw Pathian Bawipa tu caan zong na sin a thlacam ṭhan ka duh rihmi cu kan Khrihfabu chung in a zaw a fakmi an tampi. Bawipa kan Pathian ram chung ah siseh ramleng ah siseh hmun dang ka dang ah damnak tlamtling hmuh duh ruah ah aa thlop aa bulmi an tampi. Bawipa a zaw a fakmi pumpak pakhat cio an sining an zeizong vialte nangmah kut ah kaan pek dih. Bawipa nangmah cu damnak tlamtling a ngeitu nangmah, damnak sibawi nangmah, a thimi na thawhter ṭhan khotu nangmah, a dek Bawipa mitcaw mi na khua hmuter ṭhan khotu Bawipa kan Pathian nangmah na si. Cu bantukin a zaw a fakmi hna pumpak pakhat cio an pum chung i damlonak mi vialte nangmah nih run kan lakpiak lo hna law nangmah mi nih damnak tling damnak thiang an hmuh i ram chung i mi hna siseh ramleng mi hna si hna seh hmailei caan zong hika hmun le hma tein hin maw Pathian Bawipa nangmah na min an in thangṭhat khawh nakhnga le an nun in tette in khan khawh nakhnga nang nih lam va hruai hna, nang nih va umpi ko hna. Kan i lawm. Kan Khrihfabu chungin khualtlawng lam limi hna an tampi. Bawipa khual an tlawnnak lam an litnak cungah nangmah nih lam va hruai hna. Bawipa an rianṭuannak cungah hlawhtlinnak tlamtlinnak an hmuh i Khrihfabu sin zong dam le lawm tein an run kir ṭhan khawh cio nakhnga nang nih lam va hruai hna, nang nih va umpi hna. Atu caan zong hin ram chung in siseh, ramleng siseh, Maw Pathian Bawipa kan Khrihfabu te ah hin Bawi Pathian Bawipa thlarau thazaang a lami minung tampi kan hmuh hna. Kan i lawm tuk hringhran. An ca thla kan campiak hna. Maw Pathian Bawipa an man kalnak cung cio nangmah nih thluachuahnak pe hna. Hakha an um chung, Khrihfabu pi chung an um chung vialte nangmah nih lam hruai hna, nangmah nih umpi hna law lungthli an tummi, saduh an thahmi a tlamtlin i cun an umnak khua lei zong dam le lawm tein an kal khawh cio nakhnga nangmah nih lam va hruai hna law nangmah nih umpi ko hna. Bawipa na cungah kan lung aa lawm tuk. Kan khua kan ram kan miphun zong nangmah nih na kan dawt. Nihin ni caan tiang vawleicung thawngpang chia tampi kan theih lio caan ah maw Pathian Bawipa kan khua siseh kan ram siseh dam le lawm tein nangmah nih Bawipa nangmah nih na kan umpi i cu chung na kan khamh ca zong na cungah kan lung aa lawm. Hmailei caan zong nangmah nih run kan khamh law na thlidem tang te run kan chia law nangmah min in lawmhnak hnangamnak daihnak kan hmuh khawh dih cio nak lai thluachuahnak run kan pe hram ko. Maw Pathian Bawipa tu caan zong na sin thlacam ka duhmi cu ni thaizing thawngṭha an kan chimmi Bawipa kan siapa ca zong thlacam ka duh. Na dawtmi na fapa nangmah nih chiti na thuhmi ni si. Nihin ni caan tiang nangmah nih lam na hruai, nangmah nih na umpi, na cungah kan lung aa lawm. Ni thaizing caan zongah na dawtnak thawngṭha na khamhnak thawngṭha hna hi a phuan lai, a rel lai, a chim lai. Maw Pathian Bawipa nangmah nih rak hmang. A chimtu karlak, chimtu le a ngaitu karlak zongah Maw Pathian Bawipa pehtlaihnak a ngeimi le thlarau thazaang kan i lak i hmailei kan nunnak ah fim a kan chimtu lam a kan hruaitu na bia na hlah si khawh nakhnga zong nangmah nih thar in thurun kan chuahpiak ṭhan ko. A chungkhar khan hna zong nangmah nih thluachuahnak pe hna. Maw Pathian Bawipa atu caan ah hin kan chim khawh lomi kan rel khawh lomi a tampi. Minung nih kan chim khawh lo le kan rel khawh lo leng tiang thluachuahnak a kan petu nangmah na si bantukin kan thlacam aunak vialte nangmah nih run kan theihpiak law a thar in thurun kan chuahpiak ṭhan ko. Cu bia vialte a tlam a tlin khawh nak lai a kan khamhtu na Fapa Bawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah lunglawmhnak biachim buin thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan. Harnak an innak nih khan fak piin a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh a si. Thla kan cam lai. Muihnak chungin ceunak ah a kan chuahpitu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian na sinah kan i lawm hringhran. Tuni tu caan ah hin ka Pa, na sinah bawmh hal in thlacam kan duhmi cu kan chim hlan in na theih dih. Ka Pa, hi Khrihfabu nih mission rian a ṭuannak kum 20 leng kai a si cang i ka pa zumtu zong zeimawzat an hmuh khawh cang hna. Ka pa hi an hmuh hna lengah tampi an um rih tikah chimtu hmurka leidang nangmah nih hmang hna law tampi an hmuh khawh hna i an hmuh ciami hna zong a cawmken le a zohkhenh a kilkawi zia a thiam khotu hruaitu an si khawh nakhnga hruaitu vialte ca zongah thla kan cam ka Pa. Nangmah na dirpi umpi zungzal hna law nifatin an cawlcanghnak ah nangmah le karhlang chin lengmang in an kal khawh nakhnga lamhruai ko hna tiah a lang in thla kan campiak hna. Ka Pa, cu lengah kan Khrihfabu zong nangmah nih na kan dawt, na kan zaangfah, na kan bawmh i hiti te hin nangmah rian ah kan dir kho. Ka Pa, hmailei kalnak lamtluan ah kan sinah a phan ve ding le biakinn a phan ve ding tampi an um nain biakinn hmanh phanh thei ti loin a ummi le zu le sa he din le einak he ai ciahmi tampi kan Khrihfabu chung an um rih tikah ka Pa, nang nih an thinlung chungah rian ṭuan law hika hmun ah an thilrit an ṭhumh khawh ve nakhnga ding caah thla kan cam. Ka Pa, nangmah nih na kan dirpi na kan umpi lo ahcun minung ruahnak in kalpi khawh a si lo caah nang tu na kan bawm kan zaangfah hram ko. Cu vialte rianṭuannak ding caah tiin na sinah tuni tu caan ah tampi na kan pekmi chungin tlawmte kan in pek. Ka Pa, nang nih kan cohlang hram law ṭhawnnak a ngeih khawh nakhnga kan pek ciomi ka Pa, nangmah nih kan cohlang hram ko. Ka Pa, cu lengah US lei zong in chungkhar pahnih nih nangmah rianṭuannak ah tiah an hmuhmi chungin tampi minung hmuhnak in cun an kan kuatmi kan um hringhran. Ka Pa, nang nih chungkhar an rianṭuannak ah an umkalnak ah tlam a tlintertu rung si law hi bantukin hmailei caan zongah nun samh kho zungzal tu an si khawh nakhnga samh awk zong a ngei zungzalmi an si khawh nakhnga nifatin cawlcanghnak ah umpi dirpi ko hna, lamhruai in kilveng ko hna. Nangmah thluachuah he nifatin umpi dirpi ko hna tiah thla kan cam. Ka Pa, kan in pekmi chaw le thil vialte hi nangmah duhnak lam in kan hman piak ko tiah na kan tlanhnak Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Mi khamtu Bawipa cu sualnak vialte phor in vailam cungah cun a thi cang. Nang le kei sualnak cu a thi in a ṭawl i Kalvari tlang cungah an thlak. Hramtu ngei lo Bawipa ngakṭah fa bang a uai nang le kei sualnak tlan ding ah a thisen chuahnak cu sual thianternak a si. Nang le kei sualnak tlan ding ah sifahnak vialte cu a kalpi dih cang. Vailam theng cungah cun Bawipa cu an thlai, an hngakfei in an chun, a kut thir in an khen. Nang le kei sualnak tlan ding ah. Leicung sualnak vialte a thi in a ṭawl dih Pathian Fapa thangṭha ko seh. Sual mui chungin kannih vialte a kan kham cang lam mui cung kan tlaunak hnga lo sifah rethei harnak vialte cu kaltak in khamtu thawngin kan luat dih cang. Sualnak an ṭawl piaktu kan Bawipa Jesuh cu zungzal a min thang chin ko seh. Sifahnak vialte cu a kalpi pi dih cang. Vailam theng cungah cun kan Bawipa cu an thlai an hnak fei in an chun a kut thir in an khen nang le kei sualnak tlan ding ah Maw mi sual vialte hna sual mui chung mi hna Bawipa aunak aw cu thei u kan tu Bawipa sinah hmai ah fong chin tuah u amah nih lam a kan hruai lai a dawt zaangfahnak le a kan tlannak mual cu kannih mi sual vialte zong nih kan hngalh khawh cio ahcun Bawipa Jesuh thawngin zungzal nunnak ram kan co lai. Nak vialte cu a kalpi pi dih cang Vailam cung cung ahcun kan Bawipa cu an thlai an hnak fei in an chun a kut thir in an khen nang le kei sualnak tlan ding ah. Bawipa lam hai maw ka kal Kalvari ah hung ka hruai law Lamui dunung kan hmu ding law Sual rethei mi ka dam hnga ka Bawipa. Nai do khun ko vailam cung in an sual ngaithiam hna na ti kha. In lawlen ko kan hna sehlaw na caah cun na daw khun ka Bawipa. Galilee phung na chim lio kha rawl ṭammi hna ca rawl na karter karter ṭhan ko thlarau caah sual rethei mi ka dam hnga ka Bawipa. Nai do khun ko vailam cung in an sual ngaithiam hna na ti kha. In lawlen ko kan hna sehlaw ka caah cun na daw. an ti. Vailam cung in sual ngaihthiamnak thla na cam kha nai dawh khun ka Bawipa. Nai dawh khun ko vailam cung in an sual ngaithiam na na ti kha. In hlawlen ko hmanh hna sehlaw ka caah cun naa dawh khun ka Bawipa. Hello. Nannih nih hi hnu thla li ah rawl chuan a si lai, asinain a si lo ding. Sihmanhsehlaw lo hi ṭha tein zoh hna hmanh law rawl cu a hmin dih cang i ṭuan cu a cu diam cang. Pakhat nih a tuh i pakhat nih a zun timi bia cu a hmaan ngaingaimi bia a si. Nanmah hrimhrim nih kanmah bantuk te khan nan tuah ve awk a si. A si cu nan hngalh. Nan sin kan um lio ah khan kan tha a thu lo. Mah ti kan tuah kha nanmah zohchun dingah kan tuahmi a si. Chun a si sung cu a ka thlahtu rian kha ka ṭuan zungzal awk a si. Ahohmanh nih rianṭuan khawh lo caan, zan caan kha a ra lio a ti. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun theitlai kan cuh caan kha a phan te ko lai. Fing le tlang sangpar in a thang, thawngṭha hmu ko tung thawng cu. Ngai u hlan thiang sang thawng a thang, kan caah thawngṭha a si. Raltlang in dir raldo awkah, raltlang in dir raldo awkah, chuak u ko thawng a thang, chuak u, chuak u, Khrihfa ralkap hna chuak u. Siangpahrang ralthuam i hruk u, teinak puanlang cun lek u. Biatak le dinnak cu ṭan u, vanmi nih an kan cuan ko. Raltlang in dir raldo awkah, raltlang in dir raldo awkah, chuak u ko thawng a thang, chuak u, chuak u, chuak u, Khrihfa ralkap hna chuak u. Nan ngun mu ko cu tum rih u, raldonak an sang chin seh. Zeizong Jesuh ca si ding in nunnak pek in kan tei lai. Raltlang in dir raldo awkah, raltlang in dir raldo awkah, chuak u ko chuak. Nihin a sunglawimi Bawipa thangṭhat ni le pa le caan hman ni ah Baibal rel ding i kaa thimmi hi Pathian rianṭuantu hna le pulpit cung i a thawngṭha bia chimtu hna nih kan chim tuk lomi, kan rel tuk lomi Baibal a si. Biathlam changtu Judas chungte kha si lai. Anih hi dal khat lawng a um. Dal khat caang kulnak ka vun rel ta lai. Sihmanhsehlaw ka hawile hna, nannih cu a thiang bikmi nan zumhnak cungah khan fek chin lengmang in i sa chin lengmang ko u. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng khan thla cam u law Pathian dawtnak chungah khan um ko u. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zaang aan fah hna ruang i zungzal nunnak aan pek hna lai ni cu hngak ko u. Pa le tlangtar nan ngei maw tiah ka hal tik hna ah kan ngei lo an ti i kan hnulei Bible Conference chung hika kan um kan ṭhut chungah nan tlangtar le HBA tlangtar kha aa tong thiammi a si caah hi nanmah tlangtar hoih deuh in zumhnak kong hi tuzing caan ah chimphuan ka duhmi si. Pathian thangṭhatnak hlaremh mino sinin kan hun ngai ta rih lai. Amen. hla in tling tein nan hun sak hmasa caah kaa lawm ngaingai. Hi bantuk i thawngṭha chim hi cheukhat cu thlarau a tla lo tiah an i ziak lo. Sinain chan le caan a hoih caah Baibal tete kha fiang deuh in hun hmu ṭi hna usih tinak sawsawh a si i siṭal a tho e thlarau a tla lo e ti phun kha ngei loin ruahzia rak thiam te u law. Pathian sinah kaa lawm hmasa bik. Cun a pahnihnak ah pa le rianṭuantu nih nan ka dawt, nan ka siaherh i hi tluk caan sunglawi nan ka hoihmi hi kaa lawm tuk tiah hmasa bik ah lawmh bia ka chim hmasa. Thlacam loin ka thok ko lai, zeicahtiah caan an ka pek ka te inn ah voi hnih ṭha tein thla ka cam. Cun pulpit cung ka phak hnuah ka cam rih hoi. Tunai ah Pastor Vavan nih a ka campiak hoi. Voi khat thawngṭha chim ah voi li bak kan cam cang i mah cu Pathian nih a ka bawmh lo si le za ko seh. Voi cu hlei hlei hal ah nanmah lei tu kha ngaih khawhnak ding kha a herh mi si ko rua tiah ka ruah i chim ding tete cu hika zongah kan ṭial i seh thilri belte si caah meimi sual rawhral sual cu um kho. Pathian tu nih kan bawm sehlaw thla ka cam ti lai lo. Pathian le nan dihlak nih ka ruat thiam u law. HBA nih pa bu hi i thok ve seh tiah meeting kan tuah lio ah hin tinhmi kan ngei. Pakhatnak ah pale hi thlarau ah kan i ṭhanghphawk lai. Taksa lei in din ei kan hmanmi, zuk hmuam kan hmanmi vialte kan hlawt lai. Reverend Hramzel HBA GS ṭuan lio ah catar zong an kan phawt i biakinn khampawng chungah hohmanh zuk hmuam zudin lo ding tiah khampawng te zong kan rak tar kha. Kha vialte kha pa nih kan hlawt dih lai i thiang tein kan um hna lai. Chungkhar ah nuam tein kan um lai. Nupi ziaza ṭhalo zong kan dawt chih hna lai ti te hna aa tel. Phunzai tammi zong kan hna kan i chehter lai ti te hna. Mah tu cu thang tuk hlah seh leng ah a chuak sual lai. Cuticun pa bu nih tinhmi hi tampi kan rak ngei i nihin ah HBA ramchung pa bu cawlcanghnak ah HBC pa bu nan cawlcanghnak hi kan hmuh kan theih lengmang. Tuan deuh hawi hna cu dawrhlun khika i Ianghnem pa tein tang kan um lio kha mah kha lio ah khan he hlaremh nan i sawm i kan thih kan lo tik i thlan tlak zan hei ti bantuk ah pa le nih hlaremh ti hna khan an kan sawm i a nomh ning cu atu cu chaklei ah kan i ṭhial cang i kuata ah mah le inn ngeih lo kan ti cu khi hmun kip ka kip ah vah vaih si kaw. Nihin zing ah hi kan hlaremh ka vun i hmuh hna tikah kum nga chung zu a ka dinpitu minung pahnih nan i tel. Wei kan lawmh ngaingai hna. Ka u le an sinah hin i kan keimah ka hawi le pahnih an um, an min cu ka chim hna lai lo. Vei tunai solo sami i kai Pu Uk Cin an timi hawi hna kha ka saya bak si. Haiphai kan um lio ah thanvuang guitar te kha ngei i guitar tum a ka chimtu si, di khi a thiamtertu si mah he. Cun maw ka dawt kan philh kho bal lai lo ti lapsong fung hnih a ka chimh. Cun solfa a ka chimh. I tunai belte kha amah hlasak kha a tluang setsai lo, ka pate si ti chim ka duh nain wei ka chim ṭhan lai lo. Wei kha tiang tiang ka chim ahcun ala ziah tiah nan kan zohchuk sual lai i mah tu ka cu ka chim ti lai lo. Chim ka duhmi cu pa le nih hi tluk hin caan saupi nu le mui lawng kan in hmuh hna. Nubu tinṭan an tuah ti lawng kan theih. Nubu nih hla an remh ti lawng kan hmuh. Nubu thla an cam ti lawng kan hmuh. Tuni zan hawi hna cu Ṭhawngchas Hakha pa bu hruainak in Bethel ah thlacam si. Kha khati khan pa le pa bu rianṭuannak a hun tam tikah nihin ah pa le vialte zong hi Pathian thangṭhat a si ti lawng si loin kan hnu le nan rak i thanh cang bantukin pa le caan hman a si ti zong kha nan i ngaih cio i kan fale le nu le vialte zong kan pa le caan hman si tiin Bawipa hmai lawng zoh loin pa bu min kha Pathian min in a sunglawi chin lengmang ti kan hmuh tikah pa le nan cungah lawmhnak bia zong ka hun chim ta. Minung hi kan orduh aa khat cio lo. Tutan ah Hika hin thawngṭha bia na kan chim lai ti thawng ka theih tikah nanmah member sin i zan kha mithi kan ngei i vokke ka cah tangka zong ka pek a chuahpi ti lo tu hi tu tiang khoika di ka lo kei cu thawngṭha bia chim lai ah hin vokke te hna pe he cuar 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 zarh pi zing thuat ahcun ka ka thawt ning cu pulpit cung kai zong ka nuam tu zing belte maka kha vokke kha kan im phan ti lo tu hi ka thlarau lo kho men cucaah vokke ke ei lo he tunai ah vei hla kan sak le program tete ah aa nawn nok hnik lengmang mi chambaunak cu keimah palh si lai lo nanmah palh si lai i Kawl lei ah bia pakhat an chimmi cu mi tat timi le mutant timi phone khi aa chang tein pakhat nu nih aa khumh i mutant kha a tlangval si. Ka auh lai i cu kan i chawn kan i tong lai ti kha dui ke mian mian la no tiah mutant ka auh rua timi kha mi tat auh cang ai. Mi tat pawl cun ra i khah ne khoika dah na um kan ra lio hi vun ti tikah a phone cu mi tat ti a cuang i ehe mi tat maw ka auh sual hna a ti a thinphang tuk i viu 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 tiah voi an motor thawng cun thanter e lo bak si mian mian rau le tiah le ka ti phone hna ti an co kha a duah lalaw ti si. Zeicahtiah mi tat auh hnu hnu i mu cu zei herh pang lo ka sin an rak phak tikah zei ruang na kan auh an ti an nih auh cu kan inn kang tinak si cu mu. A zei si zong kan coka khang lawlaw ning ka ti. Meiṭek in hlan lio inn cu ngai di kawl lei inn te kha si ko. An coka cu va khang i van that an rak phan colh i an hmih khawh ti si. Kau sual hnu hnu cu sullam ngei tein kan inn khang ve lawlaw ning ti bantukin thawngṭha chim in nan ka sawm hnu hnu cu ngai ve lawlaw. Chimmi ṭha tein ngai tu. Cucu biahmaiṭhi ah sawm kan duh hna. Zumhnak timi hi a phunphun a um. Zumhnak phun 12 ka ti tikah a baumi tam tuk um hi ka ka ṭial lomi hin biana ah zumhnak deu te hna a um rih. Cun zumhnak hmaan te hna zong a um rih natein mah pawl cu ka ṭial lo. Hika nan tlangtar ah Baibal chungah hin zumhnak kongah a phunphun a ummi a um natein cute hna cu a dihlak in ka ṭial lo i a tlangpi in 12 hi ka ṭialmi si. Zumhnak thi kan timi cu caan saupi kum khat deng nan kal cang. Tampi hmanh chim hau lo. Cun zumhnak hrut ti zong a um, zumhnak ngei lo ti zong a um, zumhnak laklawh. Bible cu laklawh ti na kan chim te hmanh lai. Laklawh nan ti cio hnga dik maw? Zumhnak der hei ti bantuk, cun zumhnak ṭhawng le zumhnak ngan, cun zumhnak in khah, zumhnak in a rummi, cun zumhnak a fekmi, zumhnak a sunglawimi, zumhnak a nungmi, zumhnak thiang. Tunai kan relmi Judas pakhat pakulin 21 a thiangmi nan zumhnak khan fek chin lengmang in nung ko timi kha zumhnak thiang timi zong kan hmuh. Zumhnak timi hi Baibal cacang tete atu ka chim bantukin tampi a um. Cu chungah cun nan tlangtar a simi hi mi tampi nih rel an duh lomi si. Ka tlanval lio ah khua ah Baibal carel an ka thiah i phungchimtu chung i maw tlangval hna nan pum nih a duhmi kha tuah ko u timi kha ka cia ka cia a tanglei te asinain nan tuah bantuk tein biaceih nan si te lai timi cu cia duh ti lo. A cunglei te nan duhmi tuah ko u ti tiang lawng kha ka chiah. Cun nan paw fah tik a zu tlawmpal tein ding u ti Timote chung kha ka chiah. Phungthluk bia chung i nan lungre theih si ahcun lungre theihmi hna kha zu va pe hna u timi kha pathum bak ka zah i ka hun chim ciammam i. tlangval pawl nih ka ṭin le cang ka te mah Bible cu cang kan chim ve an ti. He an ka hal len. Sinain ka pianthar hnu tu cun zu cu a din cu chim lo na mit hmanh in va zoh hlah ti te hna tu kha Bible chung um cio cio mi ah a din cu chim lo mit hmanh i zoh lo ding te hna kha a um na tein mah le zawn hoih ciam Bible i kan thim tawn i nan tlangtar hi a sang tukmi a ṭhawng tukmi a ngan tukmi si caah HBC te hna dah ti lo cun tar ngam ding si lo. Cheukhat nih cun rel hmanh ah an ṭihmi si, an hrialmi si, an vun rel nain ah rel ṭhan hlah ning an ti, an ngolmi si. Cu tluk in a ṭhawngmi Bible a si. Cucaah Cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. A cunglei te Jeim 2:21 in kan rel si cun kan pu Abraham kha a zumhnak lawng a si ṭung lo. Pathian cu a zum i a zumh bantuk tein a fa kha raithawi dingah tuahsernak peknak bakin a tuahnak ruangah pei Pathian nih a cohlan cu ti kha a cunglei 21 in kan i thok si ahcun kan hmuh ṭhiamṭhiam. Nihin ah hin Pathian ka zumh ko, thangṭhat a hau ti kha inn in thei sawsawh law a dammi na si ahcun biakinn phan kho na si nain na phak duh lo ahcun kha na zumhnak kha Bawipa nih cohlang lai lo. Pathian na zum, niruk chung damnak aan pek. Eh nihin cu thangṭhat ni si tiah nan ra. Kannih olive cu niruk chung kan dam i zarhpi ni ah kan zaw. Ka khuaruah hen har. Ka ciang kuang lo an ti zarhpi zing hin an i thawhter duh lo. A thaizing ni khat ni le an dam ṭhiamṭhiam. Niruk chung cu an dam hoi. Zarhpi ni hin zaw lengmang. Zarhpi ni damtertu siamah ni cer sibawi nan ngeih cun olive rak thlah te. Mi damter khotu niruk chung cu zoh kan hau lo kan nih cu. Zarhpi ni te zaw lengmang mi sibawi nan ngeih si ahcun olive ah si in kan sak lai i macun rian nan ṭuan hna lai. Cucu pakhatnak ah Pathian ka zum ka zum ka zum ti dai tein um kha Bible nih phung si lo a thimi si ti. Cucaah nang na zumhnak a thi maw a nung dah? Zumhnak hrut mihrut si ti hlah u Efesa dal 5 cang 17 Bawipa nih tuah hna seh ti aan duhmi hna kha tuah i zuam u. Cucu mihrut biafang a hman cang. Dai tein um sawsawh hlah u, Bawipa nih tuah aan fialmi kha tuah u timi cu ṭhut sawsawh ngah ti lo. Ka zumh ko te dai tein um ngah ti lo. Na zumhmi Bawipa nih aan fialmi na tuah lo cun mihrut min kan co lai. Voi ah 1978 kum riat pastor min le Khrihfabu cu ka chim lai lo khin ramdang ah a si. Tarin a relmi cu nan theih lai. Mah mak 16 17 18 chung khi keimah a ka zummi nih cun khuachia an ṭhawl khawh lai, holh theih lo an holh lai, rul kha an tlaih lai ti si. A cuk hna lai an sivai kha lut kho lai lo ti si. Cun sivai an din zongah an thi lai lo ti si. Kha Bible inn ah va rel te hmanh. A ning tein ka ṭial lo, tawinak in ka ṭial. Mah kha pastor pa nih Khrihfabu kha Bawipa zanriah voi dang i a pek hna bantuk si ti loin thih si bak mitsur hang ah tuah mah Bible ca hi a rel. Kha voi dang i Bawipa zanriah kan hmanmi si lo hi hi Bible cacang bantukin mak 16 bantukin thih si si. A zummi cu thi sian din zongah an thi lai lo ti si. A ngap lomi chuak u ti hna. A ngapmi tang u ti pakhat hmanh an chuak lo. A vun phawtter hna Khrihfa upa. Kha voihnihnak caan kaan pek hna nan kut cung a phan cang. Thih si si hnim hmanh u mitsur hang rim a nam lai lo a chimh hna. Ahohmanh an chuak lo, an zumh, Pathian an bochan, kan thi bak lai lo, Bible nih nan thi lai lo a ti, an ti. pastor pa nawl peknak in hmun khat te ah kan ding ṭi hna la ti an hun din tikah an dihlak biakinn chungah an thi dih. Ruat hmanh u. Cucu zumhnak hrut kan timi cu si. Nihin ah mi tampi Pathian zumh cu a ṭha. Pathian bochan cu a ṭha. Atu November thla ah maw mah cun Bawipa zan rih pe lai ci. Cungpi pa nih a kan chimh HBC cu kan ngamh tuk mah a chimmi Khrihfabu bantuk kan si lai test ve lai ci a ngah lo a chan si lo khakha khakha hrutmi zumhnak si. Cucaah Bawipa nih tuah u a kan timi kha zeidah a si ti kha fian thiam lo ahcun a hrutmi zumtu ah kan cang lai. Nihin ah kan pawng kan kam ah kan zumh natein cu kan zumh bu cun mihrut kan tam tuk. Cucu nihin ah Baibal ah zumhnak hrut timi a pathumnak ah zumhnak ngei lo. Jesuh cu Nazareth khua khan an hlawt. He thawngṭha chim tik zongah amah te hna cu lettama fa e cu ai kha zeihmanh an rel lo. Cu tikah amah zong nih khuaruahhar thil tuah kho ve lo zei ruangah tiah an zumh khawh ve lo tikah zumhnak an ngeih lo caah Jesuh Khrih zong nih khuaruahharnak a tuah kho lo tiah mak paruk caang ruk chungah kan hmuh. Kannih zong nih kan ka in atu hi biakinn chung kan ṭhu ko sinain kan thinlung hmun dangpi a um sual maw? Zumtu cu kan si ko, kan kaan Bawipa cu kan hlaw lo nain kan tuahsernak a dinfel lo, kan tuahsernak i Pathian ralchanhmi, vailamtah he aa ralchanhmi, Khrih nun he aa ralchanhmi tuahsernak kan ngeih chung paoh cu khakha Jesuh Khrih hlawt a si ko. Cucu zumhnak a ngei lomi hna ti tikah kannih zong kan i fian dingah ka duh. Pali, zumhnak laklawh timi hi keimah nih a laklawh timi khi ka bunhchommi holh a si i chambaunak zong um kho men. Biathlam pathum hlei nga nan rel tikah a kih zong na kik fawn lo i a lum zong na lum lo. A kih zong kik lawlaw law, a lum zong lum lawlaw law, mah cucu ka duh deuh ee ti. Cucaah laklawh zumhnak tiah keimah nih ka bunh chommi si. Nan lungtling ma tling lo dik ka palh sual si le Pathian le nan dihlak nih ka ngaithiam u law. Zumh ahcun zumh bak. Pathian kan zum kan hnulei Rengkun ka tlawng i voi ah lam kam ah itmi Kawlpa he bia kan i ruai tangka te kha a ka hal. Mi veranda te itmi si. Hi bia kan i ruah i a ih ning te hna kha ka zoh i ziah mah ti lei hin na ih hi ti lei na ih lo ti nichuah lei ka hoih a ka ti. Cuti rawl halmi te a si hmanh nih cun nichuah lei ka hoih ahhin thluachuah ka hmu deuh ti phun khin a it. Mah cu chim ka duhmi cu zei dah si tiah Khrihfa kan si nain atu hi Bible ah um lomi thil tam tuk coka ni chuah lei a sak e hei ti hrawnghrang kan inn hmun nih a pek lo zongah Kawl nih an tuahmi lu lei ni chuah lei hoih a hei ti a rem lo zongah an i chuah lei hoih kha thluachuah hmuhnak hei ti bantuk le innchungkhar pakhat an i chuah le tlak khual tlawn ti ṭha lo eh ti te hna cungpi nu he kan ṭhiat cang ma kha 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 Kalaymyo ah kan kal i kan hnulei kha kei ka nan ah zarhkhat program ka ngei ka va lan a vun ka thla i kha kan test lai inn khat ah kei nitlak lei kal lai nang nichuah lei na kal lai si ko kan thi le thi lo ka ti a hung tlung atu tiang cungpi nu ruak nan humh nan thei mei thian dawtnak thawng in mu Kei zong nihin ni tiang nan sinah ka dir. Chungkhar pakhat bakin nichuah nitlak ah khual kan tlawng. Pathian nih a kan dawt i kan thi lo. Kha bantuk tete khan nihin ah kan Khrihfa zumhnak ah a herh lomi khuaruah khuatuak tan le cutin khati na tiah Bible ah um lomi tam tuk nih a kan ṭem ṭawn tikah kha bantuk kha zumhnak laklawh ah ka chiah. Na kih le kik lawlaw na lum zong ah lum kik lo lum lo fang cun ti hi kan nih zong nih Bawipa kan i tlaih a si ahcun thih tiang bak i tlaih lawlaw hna si law ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zumhnak ṭhawng timi le zumhnak ngan timi kan fonh lai i Rom ralbawi sal damternak kong kan theih dih. A sinum Judah upa pawl kha hei kalter hna Jesuh he bia an i ruai kan Bawipa a sinum a dawt tukmi a dam lo caah te an va u Jesuh Khrih tlawmpal can kalṭi. Ah Bawipa nangmah te hna kan nih in rak phak cu si kho lo. Kan inn le kan lo zong nih pe lo. Kei zong hi bawi pakhat ka si, ka kuttang he a lang rian ka fial hna an tuah ve ko. Cucaah nangmah ngaingai kan in phak hau lo. Damtertu na si kan hin hngalh. Ziah kan zul duh hlah. A lang in hei damter ko. Nawl hei pe law a dam ko lai ti an ti. Allah! Mah bantuk zumhnak ngeimi cu Israel mi hna chung hmanh ah ka hmu bal lo tiah Jesuh Khrih nih a ti. A lang in a damter ko. Khuaruahhar a si. Cucu zumhnak ṭhawng, zumhnak ngan kan timi Bible chungah kan hmuhmi si. Nan zum a si ahcun hi tlang hi rili ah i thawn tiah nan ti si ahcun thla nan cam si ahcun aa thawn ko lai dah kaw ti zong Mathai 21 cang 20 le cang khat ah kan hmuh. Asinain mah hi belte hi Bible a cawng lomi caah hrilhfiah hau. Hi kan rungtlangpi a cip bantuk hi si lo. Bual tak le va thawn seh tiah maw nu pawl rawl in thla cam lai ci. A hau lo ma kha. Tlang timi cu phentu a si. Dawntu a si. Pale hna hrai nih an phen maw? Jesuh Khrih he i hmuhnak ah palang nih aan phen maw? Hrai nih aan phen maw? Makha Pathian he nan karlak ah aan phentu dawntu kha na zumh si ahcun aa thawn kho tinak si. A tlangpi kha a tlau lai tiah ruat lai ci. Bawipa he nan i pehtlaihnak ah Kha bantuk dawntu na ngeih si ahcun zumhnak in thla na cam si ahcun aa thawn la tinak tu si i cucu Bible cawnnak a si lo nain tlawmpal te hakkau in hun tenh ta ning law cu bantukin kan nih vialte tah nihin ah Bawipa mui hmu kho loin kan nun a phentu um sin kha kha zumhnak in thla cam i thawnter ding bak si. Cucu pasarihnak ah zumhnak in khah. Barnabas cu zumhnak le thlarau in a khah caah a biachimmi kha mi tampi nih an ngaih i an lung an i thleng timi lamkaltu 11 24 ah kan hmuh. Zumhnak in a khat. Nang le kei tah nihin hi palang bantukin siseh law zumhnak ah a tan lawng hoi hna kan si sual maw? Zumhnak ah a khat deng zong a ngah lo, a tan zong a ngah lo, a tan uak zong a ngah lo. Zumhnak ah cun a khatmi Barnabas bantuk nun kan ngeih si ahcun bia kan chim khawh lo zongah kan nun kha midang nih an hmuh lai i an lung an i thleng ko lai tiah lamkaltu chungah kan hmuh. Innchungkhar pale kong he innchungkhar kong he pehtlai in tlawmpal te karlak ah bia vun tenh ta ning law chungkhar ah aa nuam lo ngaimi an um. Tunai HBA nih pa bu kan timh tikah tinhmi kan ngei ka ti bantuk khan kha bantuk a dam lomi damter ding kha kan rian a si cio i an pa kha an nu bia kha a hrang tuk cang i kawl holh cun tari a lit amah le mah aa hngal ti lo a tlu an tlikpi siamah ni cer le hawi le nih an zohkhenh ti si rua sizung rian ṭuan cu a min char ko ning la phun dang ruah lon mu sibawipa nih vun zoh tikah eh hi cu ruahchan awk um ti lo vei a thi ti ding si ko ti An nu kha nan pa a dih ko tiah an va chimh. Khan duhsah tein lau kan timi cu aa hun i hrim ṭha nih an nu cun inn lei kha phone chawnh hna e thi ko e ti an pa kha aa hun i hrim deuh deuh aa hun i hrim deuh deuh i kan nu ka thi lo dakaw tiah din tein hun chimh. An innchungkhar a sinpi tuk lomi a dam tuk lomi dai ko nangmah na kan sibawipa nih a hngalh deuh. A nuam lomi chungkhar a thih kha an nu nih a duh deuh. Dai te kan thi ko tinak si. Sibawipa nih a hngalh deuh nangmah nakin. An pa cu duhsa tein hung dam i pasal te inn an va phak bakin buai ve ciammam an nu kha thari lit ve tlu ve ai. Nikhat le zan khat chung ni cu aa hlau kho ti lo. Thlan an kalpi ruahpi sur si ko. Tlangval pawl thlan a hlah tu bantuk motor chan si hlah ko. An nal ciammam mah an nal ah khan mah minu kha a lau ve a tho ti si ko. An pa cu ngaihchia tuk i zei tiok ṭha zia na nun tiok le ṭha ve lo. Inn ah cun an kalpi i ka buai ṭhan lai thi rih seh ti. A buai ṭhan i zarhkhatnak ah thi ṭhan. Cu tikah chungkhar lei in biachimnak an cahter i tutan cu tlangval pawl nih an rilhpi ti nak hnga lo. Thlan tiang tluang tein kan vui khawh nakhnga thla ka campiak u tiah ruak kal lai ah thlacam a cah e an ti. Cu bantuk innchungkhar hna Khrihfa innchungkhar ah kan um sual maw? Khakha pale nih damter kan duhmi si. Cu bantuk innchungkhar nan um cun kan au u, kan sawm u, pale nih kan in leng hna lai pa bu rianṭuannak in HBA Khrihfabu chungkhar ah kha vialte kha nung nain i sian lo nun tu hi ngei hna usih ti kan duh caah cucu kan i tinhmi si. Pastor pa nih a fanu te kha cawnpiak lengmang. Tunai kha upa ca ka chim tu cu ka fale nan mah ca sang lai. Ka fa kha na pa pastor ka si. Hiti na nun cu si kho lo, nungak te na si, na mui le aa dawh. Chimchiar hu lo, va ngei lo in nau hna ngei sual lo tiah cawnpiak. Ka pa hi na hrut tuk ah hlan lio minung hrimhrim. Silo e nu te nih zu na rit tikah ka ningzak tuk te ka pa chim lah ka rit hnu cu zah ka hngal lo. Zu kan rit hnu thamtham cu tlangval le zei ti kan ti zong ningzah cu um ti lo cu ta dai tein um kho na hrut tuk chan na dawi kho lo a ti. Pahnihnak ah silo e ka fa aw na pa pastor ka si si kho lo. Lakfa zong pawi sual law kan ningzak tuk lai ti. Ka pa phang hlah thla thum khan kan i chun lengmang. Ṭihnung tuk. Asinain mah cu ka chim belte cu mu cawng ve hrimhrim lai ci. A thla thum khan si chunh kha dam ah an ruah cang kan fale zong nih. A nau pawi lo sawsawh kha a zeidang tuahsermi vialte kha sual ah an chia ti lo tu chan ah hin. A nau pawi lo kha biapi bik an chiah i khati thla thum si chut hnu hnu cu ti tu kan tlangtar i a khat lei te aa pehmi zumhnak cu tuahnak i a langh lo ahcun timi kha kan tlolhmi thil tam tuk a um. A zumh cu kan zumh kan tuahmi hi aa dang lengmang. Cucu nihin ah nan tlangtar hi a ṭha tuk. Zeidang bantuk siseh law hmaikum hmanh peh rih u law ka duh. A ṭhat ning hi cu nan peh lo hmanh ah mah nan tlangtar tlap khi hlonh hlah u ka ṭhen te u. Nan phawh lai i ka khoika dik a chiah tal ka chiah tuah lai. A Bible chung um lawng hmanh hi a za lo. Khiti te tawi te hmuh awk fiang te Khrihfa hna kan caah a ṭha tuk. Zumhnak ah a rummi ti zong kan hmuh. Vawlei cungah nunning aa dang ciocio mi, thaithawh zanriah voi khat a kawl i ei dingmi le vawlei cungah a rummi motor he ṭaih he a nungmi hna kan nun aa thlau ning. Cu bantukin thlarau ah a rummi si ding zong kha zumhnak ah a rummi si ding zong kha sifak mi hna kha zumhnak ah an rum khawhnak ah Jesuh Khrih nih a dawtnak kha a lak tein a kan pe. Vawlei sifak mi hna kha an sifahnak philh dingah Jesuh Khrih nih zumhnak lei tu ah a rummi an si khawh nakhnga ti kha a kan chimh. Zumhnak ah fek tein a cunglei ah kan chim cang kha aa pehtlaimi si caah caan tam tuk kan ngeih lo caah thawngṭha chimnak sau tuk caan hman cu a ṭha lo. Sui hmanh hi hneksak a hau ti. Sui nan hneksak tikah a sit a sim a tu si ti nan hngalh duh cun mei ah nan rawh i nan paih i a kang kho lo le ciam kho lo cun a tak a si ti nan hngalh i caan saupi nan ca hman awk a ṭha. Cucaah nan zumhnak hi a tak maw tak lo ti hngalhnak caah Pathian nih hniksaknak aan pek hna lai. A dongh tiang chuak lakin nan in khawh le in khawh lo ti kha kuatkhat Peter chungah pakhat caang sit caang riat caang kua. Voi tampi kan nih cu sunghnak pakhat khat te kan ton tikah Pathian nih dan a kan tat. Dan tat le hniksak hi aa dang tuk cu. Cucaah khakha dan tat si loin nan zumhnak kha a tak ma tak lo ti hngalhnak caah Bawipa nih hniksaknak aan pekmi hna si. A dongh tiang chuak lakin in khawh i zuam u ti. Hebru 11 caang nga chung zongah Enok cu hi vawlei cungah Pathian he an umṭi lengmang an umṭi lengmang i a donghnak ah Pathian nih van ah a cawi. A nung porhing in van ah a cawi. Mah hi belte hi nu le hna Hakha hi tu hi thih hi puai bantukin kan hman i nan pa hi a vak a vak a vak vak lai i a nung pahring in Pathian nih van ah cawi ve selaw nan siang hnga in ti hna nan siang theng lai lo. Thih i ṭah khi nan uar tuk i sa thah i he he ti vei ni khat le zan khat ruak chia i zu i muai le he ṭah chuak nga lo in puan lu i khu i i ṭah ter i mitthli le um lo. Kal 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 nang va ṭap cang te he nang va chang ve cang ti ṭah chuak lo zong i nam. Kan hnulei ah mual kan phomi cu a puan lu aa khuhmi nih a tlak tak i makhang hal ti lo. A mit aa chinh sawsawh i ṭap sawsawh i ṭah chuak lo pi khi aa theih tuk ning cu. Cucaah kei ka ruak cungah mah bantuk nun cun vei nan ka celh lai lo. Ka biadawh lo sinain ka lei maw kan chak hna lai maw? Vei ka kut ka zoh khawh cun nan hnar thi bak chuak si ko. Ṭah chuak huaha lo kha bantuk men i i ṭah kha ka duh lo. Nan nan ngaihchiat si le puan lui khu hau lo te nan mitthli dor khat te ka ruak cungah tlak ter teu. Ka bantuk han song kha ka fi tuk mi si. Chim duhmi cu Enok cu a nun chung vialte Pathian he i ṭhen siang loin an umṭi lengmang i Pathian nih midang cu hi vawlei ah thlan a pek hna, vuinak a pek hna. Enok lawnglawng hi thlan ngei loin van ah a cawimi si. Mah bantuk cun pa le kannih zong pa bu kan vun thawk man ah pa le vialte nih Enok bantukin kan nun chung a nungmi zumhnak zeihmanh nih hrawh khawh lomi Pathian he ṭhen kho loin thih tiang zumh awk tlak tein Pathian a ṭihzahmi kan si khawh nakhnga hi chim ka duh. A donghnak bik kan relmi Baibal cacang kha si. Zumhnak thiang a thiangmi nan zumhnak ah khan fek chin lengmang in dir uh law um uh law ti. Ngaikuang tuanbia te ca relmi nih an theih lai. Ngaikuang hi ti chung i ummi nga te hna bantuk si lo. Nga cu kan tlaih i kan zal kan i sanh cun caan tawi te a thi colh. Ngaikuang belte hi cu caan saupi leng ah a tlong kho phun in Pathian nih dirhmun pahnih kemh kho in a ser. Voikhat cu cu tibung kor chung te um lengmang cu leng a chuak tuah ning te a hung chuak i aa nomh ning cu khua zo i mah cu cu tipeng cung te cu a hung kai diltlang cung te a hung chuak va on le zu on kha theih hna. A va tawn deuh ramhring atu hi kan biakinn pawng hrawng i ramhring lak hin a va phan ala mah cu cu lungkua chung le hnah chawl lak le tibung kor chung lawngah mah vialte cu ka um tiah a va vak deuh deuh a va vak deuh deuh a lem deuh deuh a va vak deuh deuh i khuamuih lai te ah zulei rawl kawltu nih eh ziah zei thawng na si ti a vun zoh tikah ngaikuang te kha a hmuh i dak ti a vun zuan hnawh i zulei rawl ah aa cang. Cu bantukin kannih zong cu bantuk kan si sual nak hnga lo Pathian nih a dawtnak chungah um dingin a kan ser. Cu a dawtnak chungah um loin khoi tiah Pathian dawtnak chungin chikkhat te tiah nan chuah sual si cun aan lem aan lem hna lai i a donghnak ah Satan rawl ah kan i cang ve sual lai. Cucu ṭih a nung taktakmi a si. Hi kan relmi, kan ṭialmi Baibal cacang a thiang bikmi nan zumhnak cungah khan fek chin lengmang in i sa chin lengmang ko u. Kan zumhnak a thiangmi chungah khan kannih cu fek chin lengmang in pum nun kan i pe lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng khan thla cam u law a ti. Nu le lawng thlacam ding si lo. Tunai zongah kan pumh hruaitu nih Baibal a rel kha pa vialte zong nih kuthlir in thla kan cam lai ti si. Khakha Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng khan thla cam u law Pathian dawtnak chungah khan um ko u. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zaang aan fah hna ruang i zungzal nunnak aan pek hna lai ni cu hngak ko u tiah a ti. Kannih zong zumhnak timi a phunphun a ummi lakah Pathian he naihniam tein amah nih a kan fialmi rian a ṭuanmi a fek chin lengmangmi zumhnak kan ngei i a Thiang Thlarau ṭhawnnak he thla cammi le hla a sami le rian a ṭuanmi kanmah ṭhawnnak si lo a Thiang Thlarau ṭhawnnak he a nungmi kan si i Pathian dawtnak chungah zungzal a ummi kan si i amah nih a kan kamhmi pennak kan thi tiang zumhtlak tein a hngakmi kan si khawh nakhnga chimtu ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen. Pa bu caan mannak in na bia na hla in thazaang a la timi kan tlangtar bantukin kan zumnak cu nifatin kan rian ah a lan khawh a lang khawhnak ding caah nihin kan ngeihmi le kan theihmi thawngṭha vialte cungin nangmah nih nihin nangmah a biakmi le nangmah aa panmi na fale kan dihlak cungah a dong kho lomi kan Pa Pathian nih dawtnak khuaruahhar Jesuh Khrih i vel le Thiang Thlarau umpinak le thazaang peknak cu a zungzal dong loin mun camcin ko seh.